El mundo del teatro está hoy de luto porque la popular actriz Marisa Porcel falleció anoche a los 74 años. Aunque alcanzó la fama gracias a la televisión, Porcel, que nació en Tarazona, actuó en decenas de obras teatrales y películas. El Festival de Cine de la localidad, que se celebra estos días, aprovechará para recordar su figura como gran actriz de comedia. Fue un rostro habitual en el teatro y el cine desde los años 60, pero saltó a la fama en la década de los 2000 gracias a los gags junto a su querido Pepe Ruiz, en los que interpretaban a una peculiar pareja. Algo curioso, ya que ella nunca se casó, porque decía no creer en el matrimonio, como tampoco creía en la autocomplacencia. No te dejes llevar nunca por un éxito, porque un éxito dura nada. Siempre hay que superar ese éxito. No te puedes quedar ahí. Tú dices, la gente me dice, pues qué bien, o como, y tú ves que la gente le gustas, ¿no? Hay que seguir superándose. Marisa Porcel pasó su infancia entre Tarazona y Zaragoza y a los 20 años se trasladó a Madrid. Pero, como ella siempre explicaba, nunca se marchó del todo. Todos los días de mi vida me acuerdo de Tarazona, todos. Del colegio, de las monjas, de todo, de todo. Unos recuerdos que siempre le acompañaron, como a nosotros nos acompañarán sus inolvidables personajes.